Прыпынак. Диспетчерская станция. Карастаяновай. Наступны прыпынак. Вуліца Лілі Карастаяновай. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Орловская. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Плошча Бангалор. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Універсам Рыга. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Якуба Коласа. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Дом друку. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Акадэмічная. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Ботанічная. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Менделеева. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Столетова. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Запорожская плошча. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Радыяльная. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Завод игристых вин. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Энергоколледж. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Пераходная. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Першы нахілены завулак. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. ТЭЦ-3. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Волжская. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Станция метро. Автозаводская. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Кабушкина. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Молодежный поселок. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Машина будаўнікоў. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Зоопарк. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Чыжоўка арэна. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Ташкентский проезд. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Разворотное кольцо. Чижовка 6. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Осторожно, двери зачыняются. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Разворотное кольцо. Чижовка 6. Прыпынак. Разворотное кольцо. Чижовка 6. Наступны прыпынак. Ташкентский проезд. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Вуліца Ташкентская. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Чыжоўка арэна. Осторожно, двери зачыняются. Наступны прыпынак. Зоопарк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Машынабудаўнікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Молодежный поселок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Кабушкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро Автозаводская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Волжская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Т3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Першы нахілены завулак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Пераходная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод Белкамунмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Энергоколледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод игристых вин. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Радыяльная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Запорожская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Столетова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Менделеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Ботаничная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Акадэмічная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Дом друку. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Якуба Коласа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Универсам Рыга. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Бангалор. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Орловская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Лили Коростаяновой. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Диспетчерская станция Коростаяновой. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Диспетчерская станция Коростаяновой.